3em zour mwa desam, mersi ou pe get nou biltin an kreol, bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Devlopman inklizif, li res enn priorite gouvernman pou epanwisman nou sosiete. Bann propo Premie Minis, li ti ape koz pou Lazourne Internasional bann dimoun andikape azordi. Pena okenn ka varyan Omicron dan Moris ziska ler, presizion minis Lasante dan konferans de pres NCC azordi. Ou pou osi gagn plis detay lor sa nouvo varyan la dan sa zournal la. Moris pe miltipliye so bann demars pou tir nou pei depi lalis rouz ekarlat Lafrans. Prezidan Larim finn zwenn anbasadris Lafrans dan Moris azordi. Plis ki 13 000 dimoun finn gagn kontravansion depi le 1 novam pou non-respe bann protokol saniter. Ou finn bizin remarke, lapolis li ape partou ek li pou san pitie. Bann nouvel deor, Gita Gopinath finn vinn Deputy Director FMI, Fon Moneter Internasional. Madam, mamzel, misie, bonswar. Pou Premie Minis, devlopman inklizif, li res so priorite pou asir lepanwisman sosiete morisienn. Pravind Jugnauth finn koz lor sa azordi tanto dan Porlwi, a lokazion selebrasion Lazourne Internasional bann dimoun andikape. Pansion, revizion kad legal ouswa integrasion dan lemond travay, otan bann mezir ki finn pran par gouvernman an faver sa bann dimoun la. Pravind Jugnauth finn osi lans enn apel a tou bann dimoun pou zot fer zot vaksin kont Covid pli vit posib, sirtou booster dose. Anou ekout Premie Minis Pravind Jugnauth, bann propo ki finn rekeyir par nou koleg Abdel Bolaki. Pou nou kapav pli protez nou, nou bizin vaksine. Ena inn fer enn doz, ena inn fer de doz, me sa li pa sifi, parski so lefikasite, li ena enn dire. Apre enn sertenn tan, vaksin la, so lefikasite pou konbat sa viris la, li diminie. Se poukwa nou lapel a tout lapopilasion, se bizin vinn fer sa, seki nou apel le booster dose. Li bien inportan. Nou'nn fer, Premie Minis, bann minis, nou pe ofer li a tout lapopilasion. Fode pa atann, fode pa dir, "Bon, pa gagn letan zordi, e dime oubien apre dime mo pou fer." Ant kan ou pa gagn letan zordi ek dime apre dime, ou riske al kontamine. E li riske vinn fatal. Se poukwa ki tou dimoun, e sirtou bann seki pli vilnerab, bann personn aze, bann dimoun ki ena enn problem de sante deza, bann personn ki an sitiasion de andikap, sa lapriorite. Zot bizin vinn de lavan e kouma nou dir, nou, nou pou vinn ver zot kan ena bann dimoun ki pa kapav bouze. Nou pou fer tou seki dan nou mwayin pou nou kapav kontigne amelior kondision de lavi de bann dimoun an zeneral, me sirtou bann seki pli vilnerab. Me nou bizin, biensir, gagn lakolaborasion, lakooperasion de lapopilasion pou nou kapav mie akonplir sa mision la. Se ansam ki nou pou kapav garanti enn lanvironnman ki pli aksesib e pli inklizif pou bann personn ki an sitiasion de andikap. Nou lobzektif se kwa? Ki li nou, ki li sekter prive, ki li bann ONG, se nou kapav kontigne integre dan lasosiete tou bann dimoun ki soufer d'enn inkapasite kelkonk, pou nou kapav protez zot, protez zot drwa o travay, redwir zot izolman e sirtou, kouma mo dir, amelior kalite de lavi. Favoriz integrasion ek akse a lavi ekonomik, sosial ek profesionel bann dimoun andikape, se bann lobzektif zisteman Zourne Mondial bann dimoun pou andikape. Dan Rodrig, anviron 900 dimoun gagn pansion invalidite. Anou get enn reportaz Mike Pierre-Louis. Li port enn andikap, me so lavi sosial bien ranpli. Ryan Bradley Rivière, li enn amoure de lavi ki'nn trouv plezir dan bann lezot aktivite apre so aksidan. Avan, mo lavi ti moto toulezour, aster inn vinn laroutinn, fotey. Me selman kote mo rann Bondie gras ki mo lavi pli inportan, li ankor la. Ena defwa mo kas enn poz, mo reflesi lor tousala. Mo dir, sa fer bann aktivite, rien a fer lamezon. Kot apartir de la, mo koumans fer bann sorti an group, lot ti Alok, para-archery, ena sorti ek lafami mem, apre naze, natasion, tou, vwala. O nivo profesionel, zot andikap pa enn dezavantaz. Zot aspir fer mem travay ki tou dimoun e zot form parti integrant zot firm. Gagn 14 an depi mo'nn fer aksidan, me mo ti travay Transilvest. Mo'nn poze enn 6 mwa, 7 mwa par la, be bann la inn repran mwa. Be ziska ler zordi zour, mo travay operater lor loader. A se zour, zot plis d'1 miliar ki pe viv avek enn andikap dan lemond. Tem l'UNESCO pou sa lane la, se leadership et participation des personnes handicapées pour construire un monde post-Covid-19, inclusif, accessible et durable. Mo ti ape dir ou li dan tit, Moris ape kontign so bann demars pou ki li nepli lor lalis rouz ekarlat Lafrans ki interdir bann touris franse vinn Moris. MTPA ek l'Association des hôteliers et restaurateurs de l'île Maurice, l'ARHIM, finn zwenn anbasadris Lafrans dan Moris, Florence Caussé-Tissier. Azordi gramatin, finn sirtou koz lor mesaz lindistri touristik morisien pou tir nou pei lor sa lalis la pou minimiz linpak sa mezir restriktiv la. Mo propoz ou ekout direkter l'ARHIM, Jean-Michel Pitot. C'était plutôt une rencontre fraternelle, exposer la problématique dans le regard des hôteliers, comprendre effectivement un peu qu'est-ce qui s'est passé, qu'est-ce qui pourrait se passer également dans le futur. Donc on a exposé un peu nos soucis, nos craintes, et je pense qu'on a en l'ambassadrice une alliée qui va nous aider à répertorier ce qu'on lui a dit, la crainte qu'on a, et on va faire de façon également qu'elle ait beaucoup plus d'informations précises sur l'état des lieux sanitaires mauricien. Donc, à partir de là, on espère que ça va remonter dans les hautes sphères françaises et on espère vraiment qu'on pourra sauver la haute saison. Je pense qu'on va attendre le week-end se faire, on sera peut-être mieux placé début semaine prochaine pour comprendre un peu où ça va. Ek sa kominike Air Mauritius la ki konsern bann vol ant Moris ek Lafrans, depi le 4 ziska le 31 desam, Air Mauritius pe konfirme ki bann operasion de ek ver Paris ek Saint-Denis dan La Réunion, zot mintenir kouma ti prevwar. Apartir dime, samdi le 4 desam, bann pasaze pou kapav vwayaze depi ek ver Paris pou motif inperie ek sou kondision saniter adisionel ki finn prevwar par bann lotorite fransez. Se prinsipalman bann pasaze vol MK 014 ek MK 932 ki ti prevwar azordi ki konserne, ek bann mem restriksion pou aplikab pou bann pasaze ki pou al La Réunion, sa depi dime, samdi le 4 desam, ziska nouvel ord. Nou ouver enn vole lasante aster la. Konferans de pres National Communication Committee ti prezide par minis Kailesh Jagutpal ek direktris adwin bann servis laboratwar Janki Sonoo, finn sirtou koz lor sekansaz bann esantiyon COVID-19 lor bann pasian ki finn sort deor, me osi bann ka lokal. Pena okenn varyan Omicron dan Moris ziska ler. Anou ekout minis lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Kouma zot pe trouve, konpare avek de semenn presedan, nou finn trouv enn bes de le nomb de pasian ki finn admet dan nou lopital an se moman. Me la, pou tir enn konklizion, li inpe tro boner. Nou bizin atann ankor de, trwa semenn pou nou kapav vremem tir enn konklizion. Eski sa tandans la, li pe kontigne ou pa? Bann pasaze, bann pei Sid Afrik e bann lezot pei kot ou kone finn detekte le varyan Omicron, sertin bann pei la, sa bann pasaze ki finn vinn Moris, sirtou lor sa vol Sid Afrik ki ti vini samdi dernie, o total, se 169 pasaze ki dan karantenn. E nou ena ankor bann lezot pasaze ki zot an karantenn, ki pou al dan bann lezot lil, li a 22. Epi bann pasaze ki finn rant Moris, ki pa finn fer vaksine, sa osi zot an karantenn. Alor, dan le vol de seki ti vini samdi, nou finn detekte de ka pozitif, e sa de ka pozitif la, nou finn izol zot. Biensir, zot finn vini pou res dan enn lotel, e kouma dan bann lotel, zot ena bann provizion, kan nou gard, zot ena enn ka ki detekte pozitif, nou izol zot, nou gard zot, zot res an sam ziska ki nou fer enn sirveyans avek zot, ziska ki zot vinn negatif. Nou koz aster la varyan Omicron, dapre Dokter Angélique Coetzee, prezidan Asosiasion Medikal Lafrik Disid, sa nouvo varyan la, li napa provok bel sinptom, selman bizin inpe plis letan pou kone a ki pwin sa varyan la, li reprezant enn danze pou bann dimoun vilnerab. Bizin kone ki se Dokter Coetzee mem ki ti dekouver sa varyan la. Farah Konay ape dir nou plis. Omicron, sa nouvo varyan COVID-19, ti detekte lasemenn dernier dan Lafrik Disid par Dokter Angélique Coetzee, prezidant Asosiasion Medikal Sidafrikin. Li dir ki ziska ler, bann pasian infekte ti ena bann sinptom leze. It's mild symptoms. It's not the same symptoms than you normally will see with Bann sinptom varyan Omicron, zot pli leze konpare a bann sinptom varyan Delta. Bann sinptom, se lafatig, bann demanzezon o nivo lagorz, pena okenn pert lodora ek latet fer mal. Alpha, Beta, Gamma, Delta ek aster la Omicron, sa bann varyan COVID-19, zot an sirkilasion partou dan lemond. A note ki pli enn varyan pran letan pou transmet ant dimoun, pli bann sans pou laparision enn nouvo varyan ogmante. Le Delta avait autour de huit mutations, mais maintenant, Omicron a autour de 40 mutations. Selon Dokter Moussango, bann resers bizin kontigne. Omicron kapav detekte par bann test ki deza egzistan, me reinfeksion li touzour posib. Reprezantan l'OMS fer resortir ki olie ferm bann lafrontier, li preferab kontigne aplik bann mezir saniter o nivo internasional e mintenir bann karantenn pou redwir o maximum transmision viris la. L'OMS pe kontign ankouraz vaksinasion, sirtou pou bann dimoun vilnerab, parmi bann ki ena komorbidite. Li dir osi, li neseser respekte bann zes baryer. Sitiasion saniter dan pei finn anrezistre 108 nouvo ka koronaviris pandan dernie 24 er. De dimoun finn admet dan lopital ENT ek 38 dan bann lopital rezional. 929 303 Morisien finn fer omwin enn premie doz vaksin anti-Covid. 895 815 finn fer zot de doz, alor ki 111 067 dimoun finn fer zot booster shot. Mo ti ape dir ou li inpe pli to, lapolis finn pas an mod zero tolerans anver ninport ki dimoun ki napa pe respekte bann protokol saniter. Depi le 1er novam, 13 500 dimoun finn gagn bann kontravansion pou bann diferan deli, ena pa ti met mask ek bann lezot napa ti gard ase distans. Touris osi konserne par sa ek bann lamann la, ek osi enn karantenn komers ek kazino. Sa sif la finn ogmante par sink fwa plis konpare a bann mwa ki finn pase. Anou get enn reportaz Madvi Jagernauth. Depi le 12 novam, lapolis pe fer bann inspeksion lor enn baz regilie pou asire ki bann mezir saniter pe respekte kouma bizin. Malgre sa, nonb dimoun ki pe verbalize pe kontigne ogmante ofil bann mwa. Depi le 18 out ziska le 31 oktob 2021, 2500 dimoun finn verbalize pou non-respe bann protokol saniter, alor ki depi le 1er novam ziska azordi, sa sif la finn depas 13 000, parmi ena enn karantenn komers. L'appel au public en général, c'est de se réveiller, de se remettre en question et prendre conscience ki san bann zes baryer, san le respect de bann mezir saniter, eh bien, nou pa kapav ariv a nou fin. Directives sont claires. On ne fera pas de cadeau a bann dimoun ki pa pe respekte bann mezir saniter. Alor, nou kont lor zot kolaborasion. Apart bann Morisien, enn vintenn touris finn verbalize pou non-respe bann protokol saniter. Ena bann regleman ki dir dan, par exanp, le Government Notice 277/2021, kot bann ki otorize pou opere, kazino, et cetera, zot bizin afis le nonb de personn ki gagn akse. E sa, li aplik restoran, sinema osi parey, dan bann zimnaz osi. Mintnan, pou bann diferan ipermarse, zot ena laresponsabilite pou pran tanperatir de bann dimoun ki pe rantre, pou ki ena sanitizer ki a la dispozision di piblik, e osi pou veye a se ki ena distansiasion fizik. A lapros bann fet fin dane, bann lekip lapolis finn ranforse. Bann desant polisier pe fer lor enn baz regilier dan tou bann plas piblik. Bann lotorite pe apel bann Morisien pou asim zot responsabilite e pe met zot an gard kont tou relasman de bann reg saniter. Kouma ou kone, kan nou koz dernie mwa lane, nou koz osi shopping, peryod fet, me pou lapolis, pena desam, bien okontrer, bann linite kouma CID, l'ADSU ouswa Traffic Branch, zot ankor plis prezan lor terin. Aster-la, zot prinsipalman dan bann shopping mall ek osi dan bann lezot landrwa kot ena boukou dimoun. Tou Morisien bizin respekte bann konsign saniter parski lapolis, li pou san pitie. Adrien Valère, Ravish Passonou. Pou asir respe reg saniter a lapros festivite de fin dane, bann fors de lord pe mobiliz zot depi 1 desam. Sa bann deplwaman la pe fer aktielman prinsipalman ozalantour bann sant komersio ek bann landrwa ki atir zeneralman bann lafoul. Lapolis pou intransizant ki li pou respe konsign saniter ou pou lord piblik. Se akoz sa ki boukou bann linite pou miz a kontribision, kouma CID, l'ADSU, Traffic Branch ou ankor bann manm polis regilier. Instriksion fini donn tou bann divisional commanders, bann in-charge branches, kot zot pe okip leterin inpe partou. Nou pe montre inpe plis vizibilite polisie lor terin. Pou ena boukou de bann baraz routie. Le deplwaman de lapolis, li pou vinn ankor plis inportan. Tou nou bann brans, kouma la SMF, kouma la SSU, kouma la NCG, zot pou lor terin pou vinn pret min fort lapolis, pou prezan, pou asire ki bann dimoun, zot adopte sa bann protokol saniter la strikteman. Ena osi Traffic Branch ki pou vey o grin afin ki bann otomobilis respekte bann regleman de la Road Traffic Act. Konsomasion dalkol o volan, ekse de vites ou ankor bann lezot deli pou strikteman sanksione. Retrouv ou apre enn poz pib. Du 26 novembre au 10 décembre, pour un Rounder ou un Zinger acheté, c'est un deuxième à moitié prix. Oui, 50% du prix, mais 100% de plaisir en plus. KFC. Andeor nou bann frontier, Gita Gopinath, sef ekonomis FMI, Fon Moneter Internasional, finn vinn aster-la nimero 2 sa linstitision la. Se koumansman 2022 ki sa Amerikenn dorizinn indienn la pou pran pos. Gita Gopinath, li rekonet kouma enn de bann meyer makroekonomis dan lemond. Li pou bizin aster-la rod bann mwayin neseser pou ed bann pei fer fas a kriz ekonomik swit a pandemi COVID-19, enn nominasion ki ape selebre pa zis dan Lamerik, me osi dan Lenn. Nou get aster-la bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn ti divan pe soufle lor nou rezion. Lot kote, bann niaz depi lest pou inflians letan aswar. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bann niaz dan lenor, lest, ek osi lor plato santral, letan pou bon apre. Mare ot dime 0 er 47 ek midi 23, mare bas 18 er 32 ek dime 6 er 34. Soley pou leve dime gramatin 5 er 21 ek li pou al dormi 18 er 39. Madam, misie, nou zournal an kreol fini isi. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik. Bonn sware ek bon wikenn lor bann senn MBC. Port ou bien.